pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat keempat dalam kuarter keempat begulai enggau aku Molly deka ngiring kitai dalam acara kebaktian online kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring oleh Elder Selto. Udah nya kita deka ninga berita misyen iya ke dibacha oleh Pastor Willie. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Sabat Dusit dalam pelajaran Sekolah Sabat. Kitai nembiak Tuhan lantang meh ati. Tusi pasal Tuhan utai ti nyadi. Nuan udah parai nebus dosaku. Pengindu nuan besai lantang meh selalu. Kitai nembiak iya ke nembiak ti lantang. Kitai nuju surga mai semua orang. Alam bala kaban tetitih meh Jesus. Kitai nembiak Tuhan lantang belama iya. Kitai nembiak Tuhan nembiak ti setia. Padah kaban nuan ke pengerindu Jesus. Asuh sida nemu ke penatai Tuhan. Nuan enggau aku deka idup meruan. Kitai nembiak iya ke nembiak ti lantang. Kitai nuju sorga mai semua orang. Alam bala kaban betitih meh Jesus. Kitai nembiak Tuhan lantang belama iya. Kitai nembiak Tuhan sama begulai. Sehati sekaban semua kitai. Tegap kau semua asuh segempung. Kitai nembiak Tuhan kereja kelempung. Kitai nembiak Iya ke nembiak ti lantang. Kitai nuju surga mai semua orang. Alam bala kaban betitih mih Jesus. Kitai nembiak Tuhan lantang belama iya. Selamat Sabat ngagai semua bala kitai. Tajuk berita misyen kitai ke pagi tu iya nya Penyuman Ari Atas. Siku pengajar ke ba sekula perintah matak ke tisi seduai pasangan Seventh-day Adventist ke baru udah meri seminar pasar pengerai ba sekula iya. Mentua aku ke indu bisi pemedis tulang belakang ke balat ku iya. Kati seduai bisi utai enggau ngubat iya? Pengajar nya bernama Asha pen mai seduai Adventist nya ngagai rumah entua iya. Sandap seduai Ramya tu baru udah tembu belatih. ke pengawa berubat lalu seminar pengerai ba sekula tu iya keterubah digaga seduai. Langgur seduai sigi deka meri seminar pengerai sereta ngajar orang pasal ngena ubat ari utai asal ke diajar Bup Kudus enggau Ellen G. White di selapur menua India. Seduai pen betemu enggau entua indu nya bernama Subangi, ke gali datas katil. Mayuh duit udah dikena iya berubat, tang lalu enda gerai. Nyadi, diatu iya semina gegaring aja, enda ulih angkat tauka bejalai, lalu idup iya kediri-diri. Menantu indu iya udah diau serumah enggau iya, tang sida udah pindah ari nya enggau anak laki Subangi enggau uchu iya, leban nyau enda tan ngibun iya agi. Sandap ngerebakka surat-surat rikut pengerubat mentua iya. Ramya meresa beg ke penuh ubat seduai beperening pangan diri enda nemu nama ke digaga. Enda nemu nama utai ke digaga. Seduai enda nemu nama utai ke patut dikereja. Seduai baru udah tembu pelajar lalu nadai kala udah nguji ubat ari utai asal ba kes panyakit ke balat baka nya. Seduai pen bersampi, Kitai ka nguji utai siti tu. Ku Sandap madah ngagai mentua nya. Kati ka nuan nguji anang makai semua ubat nuan tu selama lima hari? Subangi setuju, lalu sida pen berengkah ngubat iya. Ram iya ngubat iya ngena ai, lalu ngurut iya pagi enggau lemai. Iya mega ngaga jus sayur mata ke dipakai iya. Ba hari ketiga, Subangi pen ulih angkat lalu bejalai keterubah iya dalam kandang berapa bulan. Iya pen enda berasai iya lalu nyabak. Anak laki aku enggau menantu aku udah ninggalka aku ngambika mati kediri, ku iya. Sida enggai agi ngibun aku laban panyakit tu. Besampi aja ngagai Tuhan, Iya deka mai sida pulai baru ngagai nuan, ku Sandap bejaku enggau Subangi. Subangi tu ukai orang Kristian. Rumah iya bepalan ba kawasan ke terit ukai Kristian. Enti sida ba genturung nya bisi meda orang mai Bup Kudus, sida deka ngaga penyarut ba kawasan tempat sida diau. Sanda pen besampi, Subangi lalu meri iya siti Bup Kudus dalam jaku sida iya. Macha nuan selembar ari Bup Kudus tu setiap hari, lalu bersampi ngagai Yesus, ku iya, Tuhan deka mai anak nuan, menantu nuan enggau uchu nuan pulai ngagai nuan baru. Udah lepas lima hari berubat baka nya, Subangi pen nadai ngasai pedis agi. Iya udah gerai baka belama. Sepuluh hari udah nya, iya kol Sandap. Dum, nuan ngasuh aku macha Bup Kudus tetiap hari lalu bersampi, lalu anak aku deka pulai ngagai aku, ku iya. Tang tu udah sepuluh hari lalu anak aku apin ga datai. Udah nya, Sandap nemu Iya udah macha tiga lembar setiap hari, selembar pagi, selembar tengah hari, lalu selembar ga lemai. Baka ke makai ubat nitihka dipadah lutur. Dalam runding iya, enti mayuh agi iya macha, jampat agi Tuhan deka nyaut sampi iya. Sabar aja nuan, lalu nuan terus bersampi. Lalu Tuhan deka ngereja pengawa ajih ke nuan, ku Sandap bejaku enggau Subangi. Tiga hari udah nya, menantu iya ngirum pesan pandak ngagai Sandap. Kami udah pulai diau. ba rumah mentua aku ditu, ku pesan iya. Sida sebilik udah diau begulai. Diatu mentua nya macha Bup Kudus iya tiap hari. Iya ngirum ayat-ayat Bup Kudus ngagai Sandap seduai Ramya. Iya mega besampi selalu. Sandap seduai Ramya berasai gaga amat ati meda perubahan ari pengidup Subangi tu. Tu pejalai ke chukup manah, ku Ramya. Iya nya meh orang ke terubah diubah tua, ku Sandap maya nya tua enda nemu baka ni ka ngubat iya. Pelajar tua suba semina meri garis panduan asas aja, tang Tuhan bisi ngiring kitai. Tu amat-amat pengawa ajih ari Allah Taala empu. Sanap ngambi siti gentera ari bup Ellen G. White ke benama A Call to Medical Evangelism and Health Education, halaman 12, ke madah pengawa missionary berubat ngubat tubuh lalu Tuhan ngubat ati. Sekeda duit pemeri Sabat ke-13 ba kuarter tu ila deka nyaup ngaga dua iti gereja. Sekeda pemeri Sabat ke-13 ba kuarter tu deka nyaup ngaga dua buah gereja di Bengaluru. Iya nya siti negeri besai ke paling semak enggau tempat sandap seduai Ramya diau. Enggau anak laki laki seduai ke beumur tujuh taun ke bernama Asha. Terima kasih laban kita udah berambu deka meri mayuh agi lebuh maya nya ila. Nya aja berita misyen kitai ke pagi tu. Tuhan merkat kitai semua. Shalom selamat pagi selamat hari sabat ngagai semua bala kitai iya ke bisi meda kebaktian online pelajaran sekula sabat baka ke pagi tu. Baka ke pagi tu kitai bisi temuai datai ngelawa kitai ditu iya nya sepiak aku tu iya nya Pastor Petrus Tundur iya ke megai gereja kitai ba distrik Kepayang. Selamat datai pastor. Lalu baka ke sepiak kiba aku tu iya nya sapit ketuai gereja ari gereja Kepayang iya nya Elder Sherto. Selamat datai Elder. Selamat datai sama-sama. Au baka ke pagi tu sebedau kitai ngepun ke program kitai pelajaran ringkasan sekula Sabat kitai minta ketua sapit ketuai gereja Kepayang besampi ke kitai. Kitai besampi dulu. O Tuhan, Allah Taala Apai kami di serega, kami beterima kasih mayuh ngagai Tuhan, kami ulih bejalai nengah jalai nuan Tuhan kelebih agi kami ba Hub Channel bediatu. Terima kasih Tuhan kami ulih ngerembai ke Injil nuan sereta dunya tu awakka mensia nemu laban nuan Petara datai enda lama agi. Kelebih agi kami belajar baka saritu lagi belajar undang-undang. Wak ke ngambi kami pereningka ajar nuan Tuhan laban adat enggau undang-undang nya endang mengkang dikena bari sampaika ujung penatai nuan ke dalam agi. Tuhan Apai Menu Kuasa enta enggau Tuhan ngiring melikat Roh Kudus nuan enggau kami ditu lebih agi hari Sabat tu wak ke semua seluruh umat Kristian Sebagai Adventist saritu ngintu hari Sabat wak sida diberekat wak diintu wak kami nyembah nuan mesai ke nama nuan. Ngeleka sampi ngeleka lagu Tuhan puji Tuhan. Kami endang pechaya Tuhan deka kami pechaya nuan datai kedua kali enda lama agi. Tang nuan berekatka pengawa kami tu Tuhan wak kami tau nyadi Injil nuan Tuhan enggau peneka ati nuan Tuhan. Tuhan Apai Bekuasa dinga sampi kami ke pagi tu sampi semua ti tu dalam nama anak nuan Isa Almasih Juruselamat semua kami. Amen. Amen. Pelajar keempat kitai minggu tu iya nya batang ajar tauka batang randau kitai ke minggu tu iya nya Mata Tuhan Perening Bup Kudus. Lalu jaku ayat dikingat kitai iya nya di dalam Jaku dalam 15 ayat 3. Tuhan meda utai ti nyadi di semua endur. Iya nyengkilaka kitai. Nemu nya kitai ngereja utai ke manah. tauka ngereja utai iya ke jai. Dini-dini alai endur kitai, dini endur kitai bejalai, dini endur kitai diau, mata Allah Taala, mata Tuhan sentiasa merening kitai, sentiasa meda kitai sama ada kitai tadi ngereja utai ke manah enggau ngereja utai ke jai dalam pengidup kitai. Bala menyadi bala dalam Kristus baka pagi tu. Perening kitai ba dunya nyadi ka jalai kitai ngereti ka dunya endur kitai diau. Perening kitai ba dunya tu mai empas ba ulah sereta jalai kitai bekaul enggau orang bukai, nyengkaum mega pemutus ti digaga kitai. Perening Bup Kudus beduduk ba Tuhan ti dipandangka ba dunya, lalu iya mega Tuhan ti ngaul utai ti ditempa Iya. Baka ke pagi tu, kitai deka belajar lima topik iya ke penting. Iya nya pertama, mata Tuhan, kedua, tanya Leibniz, lalu ketiga, perening Bup Kudus, keempat iya nya nyembah penebus, lalu iya kelima iya nya undang-undang Allah Taala. Uji kitai meda pelajaran kitai hari Minggu iya nya mata Tuhan. Mazmur 53 ayat 1 bisi madah ngagai kitai ku iya, Ku orang ke beli berunding dalam ati diri, Allah Taala endang nadai. Semua sida endang jai magang, lalu sida udah ngereja utai ti udu jai. Nadai siku ti ngereja utai ti ngena. Bisi dua bagi perening pasal dunya. Iya kesatu iya nya perening orang ti enda arap pasal dunya. Iya kedua iya nya perening orang ti arap pasal dunya. Dia kitai ke meda bekeni gaya perening orang iya ke enda arap pasal dunya. Sida madah semua utai bisi enggau sengaja magang. Reti nya tadi utai nya nyadi enggau sengaja magang. Lalu sida mega madah, Nadai Tuhan, nadai bisi Allah Taala diau dalam dunya tu sereta nadai kuasa ti nyelai. Lalu mega idup nadai tuju sereta reti, semina ngidupka diri aja. Tu jaku tauka perening orang ti enda arap pasal dunya. Ditu kitai ka meda perening orang ti arap pasal dunya baka ni. Sida madah dunya enggau semua utai digaga Allah Taala magang. Iya kedua iya nya Allah Taala nya meh bisi lalu ngintu utai ti ditengkebang Iya. Lalu ketiga, kitai ditempa enggau bisi tuju idup enggau Tuhan belama-lama iya. Bup Kudus nerangka iya nya Tuhan ti sayau sereta bekaul enggau utai ti ditempa Iya. Iya penuh kuasa, Iya nemu semua utai lalu Iya bisi ngimbai kitai. Iya ngibun semua kitai nyentuk ke pengujung iya. Lalu diatu kitai minta Pastor Petrus nerang ngagai kitai iya nya pelajar kitai ke nemu hari satu, hari dua enggau hari tiga. Silakan Pastor. Ya, kitai meda hari Isnin ya, tanya Leibniz ya. Tanya Leibniz tu pasal bekeni uhh utai nya hari ke nadai nama kebuah tau bisi, ku iya neh. Ya. Siku nembiak tu tadi ke bejaku beketu iya datai ari benua Jerman ke nama penuh iya nya meh Goffert Wilhelm Leibniz nya ke nanya uhh pasal ari ari ke nadai nama ke tau bisi nya. Kitai meda siku nembiak tu neh engka iya tadi uhh ke nemu pasal Amai ke enda Tuan tu bisi neh, amai ke Tuan tu bisi. Kitai uhh tau meda dalam bup Bup Kudus eh Bup Kudus nya terang amai laban ari perening kitai mensia ba dunya tu baka kita ngadah ke langit. Nadai kita nya tadi ko orang uhh nemu ari ni datai uhh utai ke di gaga Tuhan tu neh. Kira kitai berunding berunding pun kadang enda enda sah laban nadai di ditulis ya nadai di di ditulis tang kitai meda dalam Bup Kudus. Nya terang amai nya madah neh. Dalam Pemungkal satu ayat satu, Tuhan ngaga langit enggau dunya terang. Ya. Terang dipadah. Nadai nadai ulih di disangkal laban uhh kitai ke arap enggau Tuhan sigi percaya enggau Bup Kudus. Bup Kudus. Lalu utai dipeda kitai ba ba dunya tu pun ukai sebarang orang ngaga nya. Neh. Laban orang ke ngaga utai ba dunya kita enggau dunya kita enggau langit din, orang ke sigi bisi kuasa. Kitai meda mensia walaupun uhh kitai mensia bisi uhh sekula tinggi pun nadai bulih uhh ngaga utai ke dipeda kita ba dunya tu. Nya siti nya tadi nunjukka dunya kitai tu bisi orang ke ngaga nya meh Allah Taala, eh, Allah Taala. Lalu Jako endang udah bisi, Jako nya enggau Allah Taala, neh, dalam John satu ayat satu enggau empat nya. Ari Jako nya, Tuhan ngaga dunya kita ngena Jako Iya, neh, ngena Jako Iya. Dalam Bup Kudus madah, ukai ukai ke di dipadah aku maya tu. Bup Kudus madah nya, ari Jako. Lalu utai nya bisi. Jako nya meh Allah Taala, ya. Allah Taala. Lalu utai nya nyadi. Kitai nemu dalam Bup Kudus madah Tuhan ngaga dunya kitai tu enam hari, ya. Enam hari. Hari satu ngagai hari lima iya ngaga utai ke idup dunya tu, ya, baik tumbuhan ataupun ikan, utai ke terebai ba langit tu, lalu pengujung ngaga mensia, ya, ngaga mensia. Lalu kitai meda dalam Pemansut 20 ayat lapan ngagai ngagai 11 tu, lalu hari ketujuh nya tadi Tuhan diau nya meh hari ti kudus, hari ti kudus nya. Dia uhh utai ke digaga Tuhan tu ba aku sigi logik laban laban uhh Bup Kudus madah lalu kitai merending ke utai ke udah di digaga Tuhan sigi Amai nya, nadai bula ya, nadai bula. Lalu dalam Pemandang 14 ayat enam ngagai tujuh, Melikat tu terebai ba langit madah Injil ti kekal. Iya bejaku, Nangika Allah Taala lalu puji mulia Iya laban Iya ngakingka dunya. Pabila kitai nemu utai ke digaga Tuhan tu nya tadi, ku orang tadi sigi Iya ngaga, patut kitai nangika Iya lalu Mujika Iya. Dalam John 12 ayat tujuh ngagai 10, semaya sida nemu tangan Allah Taala nempa utai ba dunya ti idup nya. Ba kitai mensia, kitai nemu Tuhan ngaga. Baka ni enggau jelu, sida pun nemu Tuhan ngaga iya neh, ngaga uhh sida iya ba ba dunya tu neh. Nya pelajar ari Isnin ya. Pelajar ari ari uhh Selasa perening ke Bup Kudus neh. Pabila kitai nemu Tuhan ngaga uhh dunya tu enggau semua utai ba dunya tu, patut nya kitai nya tadi anang terlalu mayuh runding nya tadi reti nya kitai nya tadi lalu ngena penemu diri empu laban penemu kitai ba dunya tu mayuh neh mayuh siko lain siko lain siko lain tang dikena kitai supaya Aaa utai ke ditemu kitai nya tadi betul nya tadi kitai begunaka Bup Kudus eh begunaka Bup Kudus neh. Nya ke penting neh. Dalam Epesus enam ayat 12 laban kitai ukai beperang ngelaban aaa isi enggau aaa laban kitai ukai beperang ngelaban isi enggau Darah. Kitai ngelaban siapa? Ngelaban pemerintah. Ha, nya meh tadi dalam pengidup kitai ba dunya tu, nya kebuah kitai mayuh uhh runding tu lain nya lain laban kitai ukai uhh ngelaban isi enggau darah tang kitai ngelaban uhh pemerintah, pemerintah ba dunya tu nya ke ukai datai ari Tuhan nya, Tuhan. Dalam Mark 13 ayat tujuh ninga munyi perang kita anang Takut neh. Dalam kitai meda pelajaran kita tu neh uhh ba dunya tu neh maya dunya ke udah bedosa tu mayuh utai ke nyadi ba dunya tu neh. Mayuh nyadi bunyi perang semua nya nyadi. Tu udah dipeda kitai ba dunya tu neh ke bedosa tu. Dia kitai nunjuk bawa jaku Allah Taala nya nadai nadai bula eh nadai bula ukai semina kitai Merendingka utai ke digaga iya. Tang utai ke nyadi ba dunya tu tadi nunjukka jaku Allah Taala nya ke dipadah dalam Bup Kudus nya amai nadai bula. Dalam Roma lima ayat lapan, Allah Allah Taala ngayanka pengerindu ba kitai mati ba kayu regang. Nih. Walaupun kitai meda penyusah nyadi ba dunya tu tang Tuhan nya tadi sinu meda kita neh. Pengerindu iya tadi nya meh mati ba kayu salib. Nya kitai ke diau ba dunya tu anang irau anang takut kitai bepegai enggau Tuhan laban iya aja ulih meri pengidup ngagai kita. Dalam Roma 8 ayat 25 Allah Taala bekereja ba orang ti nitihka jaku iya. Nya penguntung ke kitai ba dunya tu tadi. Mayuh runding nya tadi, runding siku lain, runding siku lain tang ba kitai tadi sigi nitih penemu Tuhan, nitih jaku Tuhan. Anang irau ke oh nama nyadi enggau aku pegila lusa, oh rugi ku ngereja utai tu laban laban tadi dalam pengidup nya tadi. Mayuh orang ngereja utai ke nadai menuku nya tadi, sida nya nyamai idup dunya. Tang kitai tadi ngereja utai ke di dipadah Tuhan ti asuh Tuhan titih kitai tadi pedih. Tang kitai ingat Tuhan bisi begulai enggau kita nya. Tuhan deka nama tadi merekat pengidup kitai maya kitai nya tadi nitih jako Iya. Dalam Hari Rabu, nyembah penebus. Kitai patut nya tadi nyembah penebus. Kitai udah nemu dunya tu digaga dunya tu mayuh pengirau penguji udah dipadah dalam Pekudus. Nama patut digaga kita? Kita nyembah penebus ya. Nyembah penebus. Laban nitihka jaku dalam Bup Kudus, kitai meda ne. Tuhan nya tadi ne madah dalam John 1 ayat 1 ngagai John 1 ayat 1 nya tadi madah ba pun iya kelia jaku endang udah bisi, jaku nya enggau Allah Taala lalu jaku nya endang Allah Taala. Nya tadi kitai patut arap laban jaku nya endang siapa? Allah Taala. Endang Allah Taala. Laban kira ukai Allah Taala bekeni iya ngaga dunya tu neh. Bekeni ngaga dunya. Lalu kitai ga meda dalam pengidup kita. Kitai nadai kala meda Allah Taala. Nadai kala meda Allah Taala. Nya kebuah nya tadi kitai patut arap laban Tuhan nya tadi ngaga dunya kitai tu iya ngena jako iya. Ngena jako iya. Reti nya dunya tu digaga nya tadi ari hari pertama ngagai hari kelima lalu mensia nya digaga iya tadi lalu diberi seput nya tadi. Tang utai ke bukai nya tadi ba dunya tu digaga ngena jako iya. Lalu utai nya nyadi. Nya meh periman. Siapa nya? Siapa periman nya? Nya meh Jesus Kristus. Nya ke patut di disembah kita laban laban iya nya meh ke diarap kitai mensia ba dunya tu tadi ke udah mati ba kayu salib ungkup kitai mensia. Kita patut arap enggau iya lalu ati kitai nya tadi tuju ngagai iya laban iya aja ulih nyelamat kitai. Aku terima kasih ngagai Pastor Petrus iya udah nerang kitai enggau secara secara terperinci pelajar kitai hari Isnin, Selasa enggau Rabu. Lalu kitai enda muak mandai mai masa kitai, kitai teruska ngagai pelajar kitai hari Empat. Kitai minta elder nerangka pelajar kitai hari Empat iya nya Undang-undang Allah Taala. Oh, baka ni gaya penemu nuan elder tentang pelajaran hari hari Khamis tu? Terima kasih nya pengerusi kitai nya Pastor Sabat. Aku tu ngambi bahagian hari Khamis enggau Jumaat tu ya. Jumaat. Ya pasal undang-undang Allah Taala ya. Undang-undang Allah Taala. Lebuh undang-undang Allah Taala tu kelia mula-mula tu utai tu ngerembai kelia undang-undang tu lebuh Moses mai orang Israel keluar ari Mesir ya. Iya keluar ari Ejip. Lebuh nya undang-undang kelia laban lebuh rambau ba Bukit Sinai, orang Israel udu amat sida iya ngelaban Tuhan iya, nadai nadai mereningka jaku Moses agi. Sida iya nadai peduli ke Allah Taala, iya te ngaga semua utai nadai duli penau sida iya empu. Ka nyembah utai enda tunga iya. Nya enda mukai-mukai laban Allah Taala ngasuh Moses niki ngagai Bukit Sinai lalu merika utai ti baka kumbai kitai meh tu iya 10 undang-undang iya 10 hukum tauka 10 surat iya nya bisi buku Taurat kelia iya. Iya ti madah ngagai kitai mensia entuk meh tu. Tang bisi setengah orang madah udah pemati Tuhan Jesus mati di kayu regang. Undang-undang nya mayuh enda nadai guna agi udah dibuai. Tang undang-undang nya agi bisi orang nyebut undang-undang tu oh nya agi penyenggup lama kelia nya. Tang ba penyenggup baru udah pemati Tuhan Jesus pen bisi madah. Itu kitai ka macha ba aaa kitai ba meda ba Matthew iya, Matthew bagi 5 17 ngagai 18. Cuba kitai ka ninga iya, Anang ngumbai aku ti datai deka muai adat Moses tauka ajar bala nabi. Aku ti datai ukai deka muai utai nya, tang deka ngamatka iya. Ha. Penyanggup lama bisi, penyanggup baru pun bisi. Undang-undang tu bisi. Cuba kitai ka meda ba undang-undang te pertama tu. Undang-undang pertama tadi ya, kitai bepelasarka undang-undang tu utai tu enda dibuai. Nadai siti utai tu undang-undang tu deka dibuai ya. Ti siti dibuai reti kitai nya udah dalam dosa ya. Kitai ka meda ba ba anu ti pesan ke satu, anang nyembah petara lain semina siku ku aja. Nama nya siku ku aja? Allah Taala aja ya. Kedua kitai anang ngaga engkeramba ke diri empu neladan diri diri empu neladan gambar utai ti di langit tauka di tanah sekali ke dalam ai. Anang nunduk sebarang engkeramba Tuhan enggai meda semua utai nya iya ti kitai nyembah utai da tetunga ti lebih agi meh tu dunya da semakin nyadi mayuh utai utai da besembah enda tetunga utai nya nadai reti semina Allah Taala iya ti ulih ngaga dunya enggau menua surga iya ngaga kitai mensia iya ngaga utai isi dunya enggau di serega nya Tuhan endang sigi utai ti patut sembah kitai iya nya Allah Taala iya tauka Jesus iya. Kitai ka meda tu pesan nombor 3. Pesan nombor 3 kitai ka meda anang ngena nama aku enggau jalai ti salah. Laban laban aku Tuhan ti Allah Taala kita deka ngukum orang ti ngena ngena nama aku enggau pelita ya. Anang ngena kitai sebarang tu nyebut nama Tuhan sengapa iya. Lebih kitai ke begunaka iya tauka kitai besampi tauka minta tulung iya kitai tau nyebut tauka kitai minta ke Injil Tuhan. Nya kitai tau begunaka nama Allah Taala enggau ati ti patut. Nalang sebarang kitai nyebut iya. Kitai bebasa ke Tuhan kitai, iya ti nyembah nempa kitai nempa semua isi dunya di serega. Nya utai ti patut da kingat kitai iya, ingat kitai. Aaa tepesan keempat tu. Utai tenang ari penumbuh dunya iya lebuh Tuhan Jesus lebuh Allah Taala ngaga dunya kelia, Iya mega berenti, Iya nguduska hari nya. Kelebih agi kitai pesan keempat iya, ingat hari Sabat. Nadai kelimpah hari bukai semina hari Sabat, iya nya hari tujuh, hari ketujuh orang Israel kelia iya, hari Sabat. Hari Jemaat kitai besedia, hari Sabat, hari Satu iya nya hari ketujuh kitai ngintu nya hari kudus iya, laban nya sigi dah letak Allah Taala ungkup kitai mensia iya lebuh iya nempa semua utai kelia. Ha nya aja kitai pelasarka utai tu anang kitai lupa bepelasarka Bup Kudus, anang lupa meda Bup Kudus ngambi kitai bepenemu, ngambi kitai nemu nitih jalai Tuhan enggau enggau silik agi pasal Allah Taala iya deka nyelamat kitai ari dunya tu. Ha terima kasih nya aja. Oh terima kasih Elder. Kitai dah datai ba pengujung rancangan kitai diatu kitai minta Pastor Petrus nutup ke meri jaku simpul ngagai pelajar kitai baka ke pagi tu. Ari ke pelajar ke udah dipelajar kita hari Minggu sampai hari Empat tadi. Kitai nadai agi berunding madah sapa ngaga dunya tu lagi neh. Laban udah terang udah dipelajar kita ukai kami kami tiga ke bejako tang Tuhan bejako laban kami nguna ayat bup Bup Kudus nya tadi neh. Dalam kitai meda Bup Kudus dia kitai temu jaku Allah Taala tadi madah iya empu nempa dunya tu enggau langit nya tadi. Dia kitai meda nya tadi sigi amai nya tadi. Pabila kitai nemu iya amai lalu Tuhan madah ngasuh kitai nangika iya. Laban kitai nemu kira nya Tuhan. Kitai patut nya tadi nangika Iya. Nama kebuah? Laban Iya Tuhan. Nah. Laban Iya Tuhan. Laban nadai Tuhan bukai kira kita enda nangika Iya. Sapa ulih nyelamat kitai? Sapa ulih meri pengidup ngagai kita? Nya kebuah kitai nya tadi nangika Iya reti iya kita ke senurutka jaku Iya kelebih agi ngagai kita orang Seventh Day Adventist. Kitai terang amai belajar pasal Bup Kudus nya tadi. Kita patut nangika Iya reti iya kitai patut senurutka jaku Iya ukai ukai secara paksa tang secara rela kitai nitih Tuhan laban laban utai ke dipadah Iya sigi amai sigi amai. Baka nya enggau. Pasal senurutka Hari Sabat, kitai patut ngintur Hari Sabat laban Hari Sabat nya siti hari ti kudus dikena kitai idup ba dunya tu. Laban Hari Sabat nya aja Tuhan ulih merekat kitai. Hari Sabat kitai ulih ngingat Tuhan tu ngaga dunya enggau langit. Hari Sabat nya kitai nemu Tuhan tu berkuasa atas Semua utai ke digaga Iya. Nya meh kitai sebagai umat Tuhan, umat Seventh Day Adventist, kitai patut ke orang lalu belajar ke jaku Tuhan laban dikena kita nyedia pengidup kitai ke jemah ila. Kitai nemu dunya kita tu ukai nya tadi belama-lama iya semina sementara laban iti ke pelajar kitai, kitai ba dunya tu. Udah dipeda kitai udah ke nyadi ba dunya tu nya dia kitai nunjuk dunya kitai tu semina sementara tang Tuhan madah iya datai deka ngambi kitai lalu diau enggau iya ba dunya ti baru nya ke dianti kita ke sehari tu neh. Okey terima kasih Pastor Petrus. Ditu kitai dah habis pelajaran sekula sabat kitai lalu kitai sekali agi minta Pastor Petrus sampi penutup ke pelajar sekula sabat kitai baka ke pagi tu. Meri kita besampi, Tuhan Apai kami dalam Kerajaan Seroga, terima kasih laban Tuhan udah begulai enggau kami maya hari Sabat tu. Kami udah bejuraika jaku Tuhan ke pagi tu. Jaku Tuhan sigi chukup badas. Tang ngenangka kami mensia bedau mereti jaku Tuhan. Tang pagi tu kami udah belajar ukai semina jaku kami tang kami belajar ga nitihka jaku Tuhan ke dipelajar kami dalam Bup Kudus. Kami nemu ba dunya tu sigi digaga Tuhan. Lalu kami nemu ukai semina dunya tu digaga Tuhan tang kami nemu Tuhan sigi ngasuh kami nangika Tuhan reti iya nitihka perintah Tuhan ke udah disedia Tuhan ungkup kami. Kelebih agi Hari Sabat ke diberi Tuhan ngagai kami biarlah kami sentiasa ingat, sentiasa ngintu Hari Sabat laban Hari Sabat nya kami ngingatka jaku Tuhan ngagai dunya tu. Kami ingat Tuhan nya meh ke bekuasa ba dunya tu. Tuhan nya meh patut disembah, patut dipuji kami. Laban hari Sabat nya kami bulih berekat ari Tuhan. Tuhan pagi tu iring meh kami Tuhan. Kami mensia ke bedosa tu perlu diiring, perlu diibun Tuhan. Lalu buka ati enggau runding kami supaya kami ulih mereti agi pelajaran Sekolah Sabat ke pagi tu, lalu kami nyerah sampi tu dalam tangan Tuhan Yesus menjadi Juruselamat kami. Amin. Amin. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Mari kita besampi. Tuhan Apai kami dalam Kerajaan Seroga, pagi tu Tuhan kami berasa gaga laban Tuhan udah. begulai enggau kami pagi tu. Pagi tu kami udah ngumpul pemberi ari offering enggau perpulungan Tuhan. Kami minta supaya Tuhan berekat jari ke udah meri ari segi pengidup sida iya baka pengerai, baka keselamatan enggau penemu laban iya beguna dikena sida hidup dunya ke bedosa tu sambil nganti penatai Tuhan ke dua kali. Merekat ga bala anak iya bala uchu nya alai sida diau ga. Merekat ga semua kami ke pagi tu Tuhan. Lalu kami nyerah sampi tu dalam tengan Tuhan Jesus menjadi Juruselamat kami. Amen. Shalom bala menyadi dalam Tuhan. Selamat betemu enggau selamat hari Sabat ngagai semua bala kitai baka ke pagi tu. Menyadi ti dikerinduka aku, pengasih Jesus meruan enggau kitai semua. Begulai enggau aku, Pastor Elipson Maeng, ngeringka pengarap awakka kitai terus tegap dalam Kristus laban Iya meh ti ngering sereta ngidupka roh kitai. Sebedau kitai berengkah dulu kitai sama-sama bela besampi, aku ngiring kitai dalam besampi. Ya Tuhan, ti Allah Taala kami ke bekuasa di serega, awakka pagi Sabat Nuan ti pemadu kudus ti tuchi tu Tuhan dipebasaka kami ninga jaku Nuan. Laban jaku Nuan ti ngidupka semengat enggau roh kami. Nya alai awakka kami mending sereta mega Roh Kudus Nuan ngeringka kami sereta mega ngiring kami lebuh maya kami ninga jaku ajar Nuan dalam Bup Kudus. Kami besampi di dalam nama Tuhan Jesus ti Tuhan enggau Penebus semua kitai. Amen. Enggau aku kali tu deka mai ngagai kitai siti tajuk. Iya ke madah kuasa penyelamat semina ba siku Juruselamat. Bala menyadi, bala rasul udah merinsa ngamatka berita manah pasal kuasa siku penyelamat nyentukka sida sanggup begadai nyawa ke berita manah tu. Nyadi pugu ayat ke ka dibai kitai ngambi ke nerang agi pelajar kitai kali tu bisi diambi kitai di dalam 2 Timoti bagi 1 ayat 10. Tau sama enggau aku muka dalam Bup Kudus kitai ke pagi tu ba hari Sabat awakka kitai beratika pugu ayat ti deka dibai kitai dalam pelajar tu. Aram kitai sama bela macha iya di dalam 2 Timoti bagi 1 ayat 10. Tang diatu pengasih nya udah dipandangka ngagai kitai ulih penatai Juruselamat kitai, Jesus Kristus, ke udah ngerusak pemati lalu udah mandangka pengidup ti meruan belama iya ulih Berita Manah. Nadai nama bukai ke di baruh langit ti diberi ngagai kitai mensia ti tau nyelamat kitai. Rasul Peter enggau John besaksi pasal pekara tu. Pengelepas semina ditemu dalam siku aja laban nadai nama bukai di baruh langit ke diberi ngagai mensia ti ulih nyelamatka kitai. Dalam Kisah Rasul bagi 4 ayat 12. Bala menyadi dalam Tuhan, Jesus nya meh pun pengelepas. Nitihka dipadah dalam bup Hebrew bagi 2 ayat 14 enggau ayat 15, awakka ngena pemati iya tau ngerusakka Sitan, ti bekuasa atas pemati, sereta ngerepaska sida ti udah nyadi ulun seumur idup, laban sida takutka pemati. Ditu kitai meda Jesus udah nunjukka ngagai dunya pasal penyelamat. Semina siti aja piring ti nyadika genselan kena muai dosa, chukup ke selama-lama. Nyadika genselan sekali aja nyentukka belama-lama iya. Ti udah ngasuh lurus belama-lama sida ti dituchi ari dosa. Penerang nya tau bisi dipeda kitai dalam bup Hebrew bagi 10 ayat 10, ayat 12 enggau ayat 14. Nya alai reti nya tadi ditu bala menyadi munsuh ti penudi amat ti dikedeka ka dialahka ulih Jesus iya nya pemati. Sembekat tu disain ke enggau semaya ti bisi dalam Bup Kudus. Nyadi semaya tu madah ka Allah Taala ngasuh iya bekuasa atas semua utai nyengkaum kuasa ngangkatka orang ti mati. Nya meh tanda madahka kitai bala menyadi ngesahka ba amat Jesus nya meh pun pengelepas. Kristus meh ke pengarap tauka Kristus nya meh ke penegap pengidup kitai nyentukka pengujung dunya. Raja Hesekiah dilalauka enggau jaku ulih Nabi Isaiah ngambika iya ngingatka pesan Tuhan. Tuhan ngasuh nuan ngaduka utai enggau manah laban nuan enda pulai ke gerai. Sediaka diri mati. Ku Nabi Isaiah madah ngagai Raja Hesekiah di dalam 2 Raja-Rajah 20 ayat 1. Nyadi reti nya ditu bala menyadi seagi-agi bisi awak ke diberi ngagai kitai, beri meh pengidup kitai ke Tuhan enggau nadai penangi. Tuhan deka nyelamatka orang ke datai ngagai Iya. Nya alai Tuhan meri kitai awak ti udah bisi ukai semina ngasaika pengidup ti nyamai ba dunya tu, bulih reta, bulih tengkira sekalika pengelantang dunya, tang mega meri kitai timpuh, peluang ninggalka jalai kitai berunding, ninggal jalai kitai beridup, ninggalka jalai kitai tau ngubah pengidup ti lama lalu nguing mutar ngagai Tuhan ti tau ngidupka semengat enggau tubuh kitai ari ni bala menyadi, iya nya ari dosa. Nabi Isaiah bisi besaksika pasal pengasih ke diberi Allah Taala, iya madahka nya meh nyadika lampu suluh ti tau nampakka pengidup nuan. Di dalam Isaiah 55 ayat 6 enggau 7, Mutar ngagai Tuhan lalu besampi ngagai Iya. Diatu Iya udah semak. Awakka sida ti jai ninggalka jalai pengidup sida, lalu ngubahka jalai runding sida. Awakka sida mutar ngagai Tuhan ti Allah Taala kitai. Iya endang bisi penyinu bala menyadi lalu jampat deka ngampun. Jesus nya meh penampak ti baka lampu ti meri penampak ke pengidup kitai, awakka kitai nadai agi diau dalam pemetang. Kristus udah betempuh ungkup nuan enggau aku. Nama utai ke ditempuh iya? Iya nya ngelaban kuasa pemetang ba dunya tu. Kebuah nya tadi, enggau pengerindu enggau pengasih Iya, Iya lalu besampi ngagai kitai. Sampi Iya nya meh ti meruan ngagai kitai, meruan enggau kitai diatu. Lebuh Aku agi enggau sida di dunya, Aku udah ngintu sida ngena kuasa nama Nuan. Nama ti diberi Nuan ngagai Aku, lalu nadai siku sida bisi kena rusak, semina iya siku ti endang patut lenyau. Sapa aja bala menyadi? Iya nya Sitan. Awakka jaku Bup Kudus nyadi amat ti dipeda kitai tau macha di dalam John 17 ayat 12. Nya alai ketegal nya bala menyadi anang kena kelakar sereta dibai tesat sereta ditipu enda nitihka ajar Kristus enggau bendar enggaika mai nuan limpang arapka Juruselamat. Paul ngemeratka ajar ti bendar ti udah ditanggam dalam Jesus ba pengidup sida, ngambika patut diau begempung dalam ajar ti udah diajar Kristus, lalu enda mudah pechayaka tipu ari penemu enggau runding ti enda tentu beduduk ari ajar ti datai ari adat mensia enggau ajar antu. Ti kitai tau meda di dalam surat Rasul Paul dalam ba Kolosi bagi dua ayat 6 enggau 8. Utai ti udah diterangka Paul tu iya nya ngambika ngemeratka ajar ti diajar Jesus. Udah umbaska penambat ba pengidup sida, penambat ba pengidup nuan enggau aku, lalu patut amat ngemeranka iya enggau tetap enggau tegap. Nama kebuah Jesus umbas ungkup kitai? Sigi enda patut meh kitai Kristian nambahka ajar ti ukai ari Kristus. Kebuah nya, Jesus ngajar kitai awakka kitai patut teguh bendar bepun beamat-amat dalam Jesus. Nitihka penerang ba jaku Jesus empu dalam John 5, John 15 ayat 5 enggau ayat 7. Aku tu pun anggur, kita nya dan iya. Orang ke meruan dalam aku, ku iya madah, lalu aku meruan dalam sida, deka bebuah lebat laban enti nadai aku, kita enda ulih ngereja. Sebarang utai. Enti kita mengkang dalam Aku lalu jaku Aku nya mengkang dalam kita, pinta aja sebarang utai ti kedeka kita, lalu utai nya deka dikerejaka kita. Dalam Jesus udah chukup umbas nitihka leka nitihka ayat ke dibacha kitai tu tadi. Udah umbas ungkup kitai. Nadai utai ti agi nadai utai ti agi dipeda dalam pengurang iya. Kitai ti tan begempung enggau Kristus udah ditanggam enggau darah Iya nama utai ke nakut kitai agi. Kristus empu udah muai, ku iya dalam ayat Bup Kudus madah, Kristus empu muai semua surat ti udah ngerasuk tauka ngerikutka penyalah kitai. Iya deka muai surat penyalah nya terus di atas regang. Regang nya meh endur kuasa Kristus ngelepaska nembiak Iya ari kuasa sapa? Ari kuasa antu. Nya alai ketegal nya bala menyadi, kitai patut beteladanka Jesus lebuh kitai ngintu diri dalam pengarap nyadi orang Kristian. Ti udah diajar ngagai kitai ngambika kitai taluk ke Tuhan. James iya nya menyadi Jesus empu mega bisi ngelalau dalam surat iya ngagai semua orang ti arap ba Jerusalem ngambika beteladanka Jesus lebuh ngintu diri dalam pengarap Kristian. Ba jaku ajar iya dalam surat nya bisi madah munyi tu. Kristian ti betul iya nya ngaduka pendiau diri ti ngemesaika pengarap dalam Jesus lalu ngereja iya nundaka pengarap nya. Nyadi siti chunto utai ke diajar oleh James tu iya nya pasal penguji. Ku iya, Penguji ti datai ba kita ukai datai ari Tuhan, tang dibai alah pujuk pengingin diri empu ti jai. Di dalam James sebagi satu ayat 14. Tang enti kita ngelaban penguji enggau pengarap ti dikereja kitai ngagai Tuhan, Tuhan empu deka nulung lalu ngelepaska kitai ari penguji nya. Nya alai anang kakang lalu anang berubah nguing arapka Jesus. Laban Jesus udah chukup, laban Jesus udah nyukupka semua utai dalam pengidup kitai. Lalu kitai ditagang kakang lalu bisi nyimpan mayuh petara bukai kena nguji insul semua utai tu tau diguna tu tau diguna. Tang anang kita enda bebasaka Jesus laban Jesus udah chukup nyukupka semua utai dalam pengidup kitai laban Tuhan enda ulih diuji penyai lalu enggai meda kitai alah dalam penguji sereta diau dalam dua ati. Jesus ngambuh kitai lalu nanggam iya nengah sampi bala menyadi. Amat, Jesus tu chukup manah ngagai orang ti arapka iya. Kena ngambatka pengumbas pendiau Kristus ba kitai, Jesus empu ngambuh kitai enggau sampi ngambika roh iya bisi ngeringka kitai ti udah diberi Apai ngagai iya. Dalam sampi iya madah munyi tu, Aku ukai besampi ke dunya, tang besampi ke sida ti udah diberi Nuan ngagai Aku, laban sida endang enggi Nuan. Lebuh Aku agi enggau sida di dunya tu, Aku udah ngintu sida iya ngena kuasa nama Nuan. Nama ti udah diberi Nuan ngagai Aku, lalu nadai siku sida bisi kena rasuk. Nadai bisi siku sida kena rusak, semina iya ti siku ti patut lenyau. Awakka jaku Bup Kudus nyadi amat. Chukup meh Jesus aja ba pengarap nuan bala menyadi. Nya alai tanggung pengarap nuan diatu dikamatka Jesus empu. Laban, ku iya, nuan udah nitihka pesan aku ti ngasuh nuan liat ati sereta tan. Aku deka ngintu nuan likun lebuh penusah ti deka ninggang dunya, laban semua mensia ke di dunya tu diuji. Aku deka datai enda lama agi. Pegai teguh, simpan enggau likun utai ti dikemisi nuan, ngambika iya ngambika nadai orang enda ulih ngerampas mahkota tauka ngerumpak perais pemenang ti diulih nuan. di dalam Pemandang bagi tiga ayat 10 enggau 11. Nya alai bala menyadi kena ku ngejung ke pelajar kitai ke ngeringka pengarap kitai ke sehari tu ba hari Sabat, umbas meh Jesus diau ba pengarap nuan enggau aku. Laban Iya meh ti ngibun kitai lebuh maya penusah ti deka nyadi, ti mupuk ninggang di serata dunya kena nguji genap iku orang dalam dunya tu. Baka iya ke baka ke baka ke nampi padi, ampa deka dibuai lalu padi deka disimpan. Baka nya mega nguji sekalika kitai arap tauka enda. Ujung randau kitai tu bala menyadi, umbas meh Jesus nyadi umbas meh Jesus diau ba pengarap nuan enggau aku. Laban Iya meh ti udah nyerahka diri nyadi Juruselamat ngibun semengat kitai. Iya mega udah bebendar nyelamatka kitai nyentukka Iya nerima ukum ti enda patut diterima Iya. Tang, Iya nerima nya laban Iya kasihka kitai. Tang Iya ke endang diasuh Apai nyadika penyamat dunya kena ngalahka pengawa sapa? Ke bendar iya, iya nya kena ngalahka pengawa ti udah dikereja Sitan, ti nguji narit mayuh orang ngagai pemati nitih iya. Nya meh utai ke dirandau kitai ke sehari tu bala menyadi, kena ngeringka pengarap kitai, aku arapka kitai nemu Jesus semina iya siku aja iya ke tau diguna dalam pengidup kitai sebagai orang Kristian ke diatu. Arapka Tuhan merekat kitai betemu baru. Selamat Hari Sabat, puji Tuhan. Amen. Anang nuan ninggalka aku, O Tuhan Jesus. Ngidup ke semua kami orang bedosa. Jesus dinga sembahyang aku. Sambut semua kami ditu nyadi nembiak di. Aku ngiga pengelantang alam sembahyang. Aku muai semua dosa. Ampun mih Tuhan. Jesus ninga sembahyang aku. Sabu semua kami ditu nyadi nembiak di. Aku arap ke sayau di nya aku giga. Nyuman atiku ke tusah awak iya manah. Jesus ninga sembahyang aku. Sambut semua kami ditu. Ditinggal ke aku Ibun belama. Jesus dinga sembahyang aku. Sambut semua kami ditu nyadi nembiak di. Aram kitai sama bela besampi. Ya Tuhan, Petara kami ti di menua serega. Terima kasih ke Jesus ke udah ngambuh kami enggau kuasa Roh Kudus Iya ngambika tau diau ngering kami dalam pengarap. Awakka kami tau nempuh penguji dalam dunya tu Tuhan, lalu nguna Iya siku aja sebagai Juruselamat. Laban nadai nama bukai dikalung langit ti udah diberi Nuan ngagai semua mensia ti tau nyelamatka mensia. Semina siku Juruselamat, iya nya Jesus. Arapka dunya sedar, penyelamat ke diberi Jesus nya penyelamat ti pechuma. Iya ti tau ngasuh kitai likun sereta lantang, lalu nadai utai ngawa lebuh maya dunya ti penuh penguji tu deka datai ba maya timpuh iya. Awakka Nuan Tuhan terus ngembingka pengidup kami. Dalam minggu ti ka datai lalu kami ulih datai baru ba Hari Sabat ngambika kami ulih muji Nuan sereta ngemesaika kuasa Nuan nerima pengelepas ke datai ari Jesus. Terima kasih Nuan ninga sampi kami. Ampun meh dosa enggau penyalah kami. Kami besampi di dalam nama Tuhan Jesus Kristus, Tuhan kitai. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu, enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat kitai semua.